Ko tā Tīpene O'Regan, tētahi o ngā kaiwhakahaere tokoono i te umanga whakawhanake pūtea o Hanover Finance, e hāmenetia ana mō te whakakotiti i te hunga whakangao. E kōkiri ana te mana tātai hokohoko i tā rātou take, e whiwhi hua anō ai te hunga i whakapau huhua kore noa nei i wā rātou pūtea kahurangi ki taua umanga. E mōhiotia whānuitia ana a Tā Tipene O'Regan hei kaihautū i ngā kerēme a Ngāi Tahu. Nāna i kōkiri whakamua te kaupapa mō te whenua Māori me ngā taonga ika a te iwi. Engari ko wai ka hua, he aha kei tua mō Tā Tipene ināianei, whai muri i te whakapae a te mana tātai hokohoko. I te whakakotiti rātou ko ōna hoamahi i te hunga kaiwhakangao pūtea. Certainly Sir Tipene has been a forerunner in terms of Māori economic development and he holds and commands the proper respect. 16,000 ngā tāngata kei te kimi whakautu tonu. I whakapaua e rātou te 500 miriona tāra ki ngā moemoeā whai rawa o tēnei umanga. The economic crisis has caused a focus and greater scrutiny on directors and on company performance, and this is a time where all company directors across the country, whether they're Māori or non-Māori, need to be aware of our roles, responsibilities and liabilities. Kāore a Tā Tipene i hiahia ki te kōrero ā-kāmera mai, engari ko tāna, He whawhai nui kei mua i te aroaro. Hei tāna anō, kei te ohorere nā te pouaka whakaata tēnei rongo i whakapāho ki te ao. Hei tāna ki a au ināpō, kāore anō rāua ko tana rōia kia āta pānui i ngā whakapae. Kātahi anō a ia ka tohua hei kaiārahi takirua i te arotakena o te kāwanatanga i te kaupapa tūāpapa o te motu. Engari kāore ngā kaihanga i tērā kaupapa mō te kōrero i taua take i te rā nei. Kāore anō te kōti kia whakatū i te rā whakawā, heoi ko te manako o ngā kaiwhakangao pūtea, hai te mutunga o tēnei take ka whai oranga ai rātou. Jasmine Pearson, Te Karere.